Ҫӗнтерӳ кунӗнче Патӑрьелсем парнеллӗ пулчӗҫ. Вӗсем район центрӗнчи пӗрремӗш номерлӗ шкулта аслӑ ӑрури паттӑрсене халалланӑ пысӑк ӗҫпе паллашрӗҫ. Унта Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ ентешсен кун-ҫулне ҫырса тата ӳкерсе кӑтартнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ проект «Чӑваш Ен паттӑрӗсем» ятлӑ. Унашкалли халиччен пулман. Кӑларӑм уйрӑмлӑхӗ ҫакӑнта. Унта Чӑваш Енре ҫуралнӑ паллӑ ҫынсем кӑна мар, республика тулашӗнчисем те герой ятне илнӗ чӑвашсем кӗнӗ. Вӗсем вара 36 иккен. Пур пӗрле проект Совет Союзӗн 135 тата Раҫҫейӗн вунӑ геройӗпе паллаштарать. Кунтах Мухтав орденӗн 20 ытла тулли кавалерӗ ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Пысӑк ӗҫре кашни районпа хулари паттӑрсене уйрӑм пайсенче сӑнласа кӑтартнӑ. Вӑл проектпа республикипе ӗҫлерӗмӗр, вӑл шкулсем валли ӗнтӗ, клуб учрежденийӗсем валли. Ҫак Патӑрьел районӗпе ӗҫленӗ май, вот куртӑм, кунта килсе ҫӳрерӗмӗр, кунта пурӑнас чӑннипех те, вот рифмӑла каласассӑн Патӑрьел паттӑр ен, а вӑл чӑннипех те ҫавӑн пек. Ҫар ӗҫӗсенче те вӗсем вӑрҫӑ тӑшманпа вӑрҫнӑ вӑхӑтра та паттӑр пулнӑ ҫынсем вӗсем. Илес пулсассӑн калӑпӑр, республика каларӑм ӗнтӗ 13 Мухтав орден тулли кавалерӗ, 13 ҫын. Вӗсенчен виҫӗшӗ ҫак шӑпах та Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗскерсем. Асӑну кӗнекисем унччен те хатӗрленӗ СВ пресс-издательство. Хальхинче вара паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе тата вӗсен кун-ҫулӗпе хут ҫине ҫапса кӑларнӑ стендсемпе открыткӑсен пуххинче кӑна мар, электронлӑ куравра та паллашма пулать. Кашни библиотекӑра ҫак паттӑрсен сӑнӗсем мӗншӗн вӗсем паттӑр пулнисене курса вулама каждый Патӑрьел ачи пӗлтерсе тӑвасшӑн ку япаласене. Кашни паттӑрӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ, хӑйӗн салтак шӑпи. 21 ҫулхи Павел Кузнецов вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенчех тӑхлан ҫумӑрӗ айне лекнӗ. Хӗвеланӑҫ, Брянск, Украина, Ленинград, Прибалтика фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ. Ҫапӑҫу хирӗсенче вӑл нумай паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Ӑна командовани сахал мар ырӑ сӑмахсем каланӑ. Вара хӑй, хӑйӗн пысӑк наградине вӑл Киев хулине освобождать тунӑ чухне, Днепр шывне форсировать тунӑ чухне фашистсен дзотне сирпӗтсе яма пулӑшнӑшӑн пирӗн Хӗрлӗ Ҫара малалла кайма пулӑшнӑшӑн тава тивӗҫлӗ пулнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен аслӑ вӑрҫа 8377 ҫын тухса кайнӑ. 6034-шӗ киле таврӑнайман. Халӗ вара кунта 24 ветеран пурӑнать. Салтаксемпе пӗрлех тылра ӗҫлекенсем те фронта пулӑшнӑ. Кайран вара юхӑннӑ хуҫалӑха ура ҫине тӑратассишӗн ырми-канми ӗҫленӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫри ӗҫре хастарлӑх кӑтартнисене те манман. Вӗсем те Чӑваш Ен паттӑрӗсем проектра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Василий Никитин нумай ҫул республикӑри чи вӑйлӑ хуҫалӑхсенчен пӗрне Гвардеец колхоза ертсе пынӑ. Пархатарӗшӗн ӑна Ӗҫ геройӗ ят панӑ. Манса каймастпӑр. Камсене пула ҫакӑн пек эпир паллӑ пулса тӑтӑмӑр. Акӑ паян та вӗсене аса илсе аллея уҫрӑмӑр ҫакӑнта, йывӑҫсем лартса хӑвартӑмӑр. Паллах, пӑхса тӑрсан тата вӗсем нумайланса пыраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр, симӗсленсе, илемленсе. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Владимир Корсаков.